Evden dışarı çıktınız ve açsınız. Cebinizde de az para var. Şöyle ucuza doyurucu ve lezzetli bir yemek arıyorsunuz. İlk nereye giderdiniz? Tabii ki de fast food satan bir mekana. Çünkü onlar her yerdeler. Gözünüzün aldığı her yerde. Fast food, Türkçesiyle çabuk yemekler hayatımıza o kadar girmiş ki artık kimse yediklerinin ne olduğunu dahi sormuyor. Yapılan yemek taze miydi? Sağlığıma zararı var mıydı? Ne gibi etkenleri oluyor? Hiç kimse sormadan yiyor. Gelin bakalım bu yiyecekler biz insanoğluna ne gibi zararlar veriyor? Restoran endüstrisi Fransız devrimi ile başlamış ve tüm Avrupa'ya yayılmıştır. 1600'lü yıllarda Fransa'da içecek servisi yapan kafeler kurulmaya başlanmış ve büyük hızla Avrupa'ya yayılmıştır. Zamanla da bugünkü restoranların temelini oluşturmuştur. Endüstri devrimi sonucu yeni bir sosyal sınıf oluşmuştur. Bu yeni sosyal sınıf ekonomik yapıda değişiklikler yaratmıştır. Çabuk yemek kültürümüzde olmayan ancak kapitalizmin tüm dünya ülkelerine sunduğu vazgeçilmez zor bir gıda türüdür. Hijyen kuralları ve çalışma şartları yönünden ülkemizde de çok ciddi sıkıntılar barındıran bu sektör sağlık açısından kronik hastalıklara da gebedir. Bugün dünyada ilk 10 içerisine giren çabuk yemek firmaları genellikle Amerika kökenli olup çok nadir Almanya kökenli olanları da vardır. Restoran kültürü 1600'lü yıllara dayansa da hızlı tüketimin dünya çapında yayılması 1440'lı yıllara dayanmaktadır. Şimdi de o yıllara ait görüntüleri izleyelim. The whole industrial food system really began with fast food. In the 1930s, a new form of restaurant arose, and it was called the drive-in. The McDonald brothers had a very successful drive-in, but they decided to cut costs and simplify. So they fired all their car hops, they got rid of most of the things on the menu, and they created a revolutionary idea to how to run a restaurant. And they basically brought the factory system to the back of the restaurant kitchen. They trained each worker to just do one thing again and again and again. By having workers who only had to do one thing, they could pay them a low wage, and it was very easy to find someone to replace them. It was inexpensive food, it tasted good, and this McDonald's fast food restaurant was a huge, huge success. That mentality of uniformity, conformity, and cheapness applied widely and on a large scale has all kinds of unintended consequences. When McDonald's is the largest purchaser of ground beef in the United States, and they want their hamburgers to taste everywhere exactly the same, they change how ground beef is produced. The McDonald's Corporation is the largest purchaser of potatoes, and one of the largest purchasers of pork, chicken, tomatoes, lettuce, even apples. These big fast food chains want big suppliers, and now there are essentially a handful of companies controlling our food system. Evet, fast food tarihi böyle. Şimdi ise size bu sektörün insan sağlığına zararlarından bahsedeyim. Bunlar sırasıyla hamburger, kızarmış patates ve kolalı içecekler, gazlı içecekler, cipsler, hazır ve yarı pişirilmiş gıdalar ve daha pek çok gıda türünün fast food besinlere örnek gösterebiliriz. Bu yiyeceklerin sıkça tüketilmesi ve alışkanlık olarak yaygınlaşması, gıda tüketimine bağlı kronik hastalıkların yaygınlaşmasına, örneğin obezite, şeker hastalığı, kardiyovasküler hastalık, hipertansiyon, inme ve bazı kanser türlerinin oluşum riskinin artışına neden olmaktadır. Bunun yanında bağırsaklardaki iyi bakterileri yok ediyor, depresyona neden oluyor, astım olma riskini arttırıyor, egzama ve deri hastalıkları riskini arttırıyor, karaciğere hasar veriyor, zihinsel aktiviteyi yavaşlatıyor ve öğrencilerin eğitim hayatını etkiliyor. Dişleri de çürütüyor. Peki hangi ülkeler bu yiyecekleri en çok tüketiyor? Birinci sıradan aşağı doğru sıralarsak Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Kanada, İngiltere, Güney Kore ve Çin geliyor. ABD'ye baktığımız zaman dünyanın en yüksek obezite sorunu olan ülkesidir. Bu obezite oranı Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'nün araştırmasına göre 15 yaş üstü ABD'lilerin %38.2'si obez. Tahminlere göre bu rakam 2030 yılında %45'i geçecek. Çin'e baktığımızda ise Çin'de yaklaşık 140 milyon yetişkin diyabet hastası. Bu rakam
yetişkin nüfusunun yaklaşık %11,6'sına denk geliyor. Araştırma sonuçları, Çin'deki diyabet hastalarının sayısı, yetişkin nüfusunun %11,3'ünün diyabet hastası olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nden de daha fazla. Sağlık açısından oldukça zararlı olduğu kadar piyasadaki diğer işletmelere de büyük zarar veriyor. Fransa'da lokantacılık sektöründe danışmanlık hizmeti veren Gira isimli şirketin araştırmasına göre 2004 yılından bu yana sürekli artış gösteren fast food pazarı, lokantacılık sektöründe ilk defa 2012'de %54'lük paya ulaştı. Dünyaca ünlü McDonald's, geçen yıl bir önceki yıla oranla cirosunu %4 arttırarak 4,5 milyar euroya uçarken, sektörün diğer önemli ismi Quick, %5 artışla cirosunu 1 milyon euroya yükseltti. Küresel mali krizle birlikte Fransızlar restorana gitmek için daha az dışarı çıkarken, geleneksel lokantalar sektörde fast food mekanlarının üstünlüğüne boyun eğmek zorunda kaldı. Pizzacıların krizden daha az etkilendiği bildirildi. Gelin bir de nasıl zehirleniyoruz ona bakalım. GDO nedir? GDO'nun açılımı genetiği değiştirilmiş organizma anlamına gelmektedir. GDO, bir canlının genetik özelliklerinin laboratuvar ortamında değiştirilmesiyle elde edilir. Bu şekilde gıdalar böcek gibi çeşitli canlılara karşı dirençli hale gelmektedir. Genetiği değiştirilmiş gıdaların tadı, kokusu, büyüklüğü, rengi farklılaşır. GDO'nun zararları. GDO'nun zararları araştırıldığında gıdaları böcek gibi hayvanlardan korumak için kullanılan bu maddenin insanlar üzerinde de olumsuz etkileri olduğu tespit edilmiştir. Özellikle hamile kadınların kanında ve dolayısıyla fetüste GDO'ya rastlanmıştır. Bu besinler insan vücudunda tam parçalanmamaktadır. Alerjik hastalıkları olan kişiler üzerinde öldürücü etkileri bile görülmektedir. İnsanlarda hormonal sistemi bozmaktadır. Bazı hayvanlar üzerindeki olumsuz etkisi ekosisteme zarar vermektedir. Antibiyotik kullanımı sırasında antibiyotiklerin etkisinin görülmesini azaltmaktadır. Rüzgar ile doğal türlere karışarak biyolojik çeşitliliğe zarar vermektedir. Bitkideki zehir kökleriyle toprağa geçmektedir. Bu da çevre sorunlarına yol açmaktadır. GDO kullanımı hem doğa hem de canlılar üzerinde ciddi hasarlar bırakmaktadır. Peki Türkiye ne kadar GDO'lu ürün kullanıyor? GDO'lu besin üretimi Türkiye'de yasaktır. Dolayısıyla Türkiye'de yerli üretici GDO'lu gıda üretmemektedir. Ülkemize bu ürünler yurt dışından aldığımız besinler ile gelmektedir. 126 ülkeden 133 değişik meyve ve sebze ithal ediyoruz. Bir tarım ülkesi olsak da ithal ürün cennetidir Türkiye. Bundan dolayı Türkiye günden güne daha çok zehirleniyor. Fransa'da GDO'lu gıda deneyi yapan firmanın sonuçları Avrupa'da tartışmalara yol açtı. Araştırmayı yürüten bilim adamları 2 yıl boyunca genetiği değiştirilmiş mısırla beslenen farelerde tümör oluşumu yanı sıra bazı organlarda hasar olduğunu tespit etti. Bu zehri günden güne daha fazla alıyoruz. Peki dünyada durum ne? GDO'lu tarımsal üretim daha fazla verim, daha çok gelir düşüncesi hedeflenerek benimsenmiştir. Bu üretimin %50'lik kısmı ABD'de oluşmaktadır. Örneğin 1999 yılında GDO'lu üretim sonucu gıda miktarı 6 katına çıkmıştır. Son dönemlerde Avrupa Birliği ülkeleri arasında Yunanistan, Avusturya, Macaristan, Polonya, Fransa, Almanya gibi ülkeler kimyasal maddeli bu gıdaları oluşturmayı bırakmıştır. İspanya'da halk yürüyüşleri olmuş ve bunun sonucunda GDO'lu besinlerin üretiminde %35'lik bir azalma görülmüştür. Dünya genelinde çoğunlukla buğday, mısır, çilek, kiraz, domates, yer fıstığı, pirinç, patates, havuç gibi gıdalarda GDO bulunmaktadır. Hatta yem kullanılması sebebiyle bazı balık türlerinde de görülmektedir. GDO'yu dünyaya yayan kişilerin başında Rockefeller ve Bill Gates vardır. Bu isimler gün gün dünyayı biraz daha zehirliyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.